Mia sal sarik thangai bo tipra mothani lukurok naisinlaijak interlocutor chongjak not official tei phayani noti naisinlaijak jodi no official tei jodi no kagos kaisa phaya hangkai amo roadblock hunger strike khlaijak nai jotono ready wngnhaijak sal thangai tongoi bo sanja kwlai tongoi bo hor jelai tipra mothani warriors rok naisinlaijak hatai kotor o nainai bidi o mangpli.